Ассаламу алейкум. Өнер десе ішкенасын жерге қояр. Ардағайын, қош келдіңіздер Қайрат Ата сәуірімізнің кешіне. Әрине, біз үшін қанша күн өтіп кетсе де, қанша жыл өтіп кетсе де, ол мереке естен кетпейтін мереке. Біздің ақжаулы әжелеріміздің, алтын құрсақты аналарымыздың, қарагөз қарындастарымыздың, жалпы тілмен айтқанда халықаралық әйелдер аналар мейрамы. Болсын деген келеді тағы да құрметтен жүр қалып. Мынау енді бүгін менің кешім болғаннан кейін сіздерге барлығына да рұқсат берсеңіздер болады. Сондай көңіл күймен қайтыңыздар деп тілеймін өзім. Әрине
сұрақ қойсаңыздар болады, бірақ тек бір сұраққа жауап бермеймін. Оны білесіздер, үйленгенсің ба деген. Әрине, рахмет, қош келдіңіздер, алтындай уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге мыңда бір рахмет ағайындар. Бірінші, Алланың қалауымен, екінші, халқым өздеріңіз, үшінші, анамның арқасы. Төртінші, мынау арманы мен адастырмапты. Арман деген осыдан бір 10 жылға бұрын айтқан тәттәнім бар еді. Қалай сүйдім сені, құлай сүйдім сені деген. Осы әнді армандарыңыз сіздердің де адастырмасын дей отыра, арман деген ескі әнді тату деп қабылдаңыздар баршаңызды құттықтаймызды. Махаббатты мойындайтын жастар қайдасыздар? Қолымыз жоғары көтеріп, телефонымыздың жарығын жағып, керемет кеш болсын деп тілеймін. Қабылдаңыздар. Қалай сүйдім сені, қалай сүйдім.
баршаңызга мында бир рахмат. Бүгүн калай кайрат көзүңдү такпай кел деген жаңсыздар, э? Көзүңдү тастадым. Осындай бир спорт сыякты. Бәрін беріп-беріп, сыйлықтарын бәрін беріп түксіз қалдым, сағатым да жоқ, белдігім де жоқ қазір. Осылай болып қалды енді. Қошеметтеріңіз қатырақ. Рахмет, жақсылық болсын. Келесі қорғылатынан қарагөз қарындастарымыз құрметіне билеп отырайық. Шағалағыз, қабыл алыңыздар! Сырымды қалай табаламыз, қасыңа қалай бараламыз, сүйкімді шағалағыз. Ару емес ертегім, өзі ерге өзі дарым, шашанымды өртедім, мөлдір тұнық көзі қара. Сөзбен алып аз ұяла, кетсең дұшып өз ұяңа. Сендей сұлу жол шығар Европа мен Азияда. Мейлі шайқа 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 тағы да шайқа, мейлі жасық жаққа кіргенбес қайда. Шағалағыз жамалға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз. Ұмытпашы өтініш ойын түбі өкініш. Шарбаттан да тәттісің, жанарыңда күн көреді. Бір жігітке бақпысың, сұлымасың кім біледі. Жүрегімнің жайын білдім, болдым маған уайым бұл күн. Мен әйтеуір сен үшін бәріне де дайын тұрмын. Мейлі шайқа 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 тағы да шайқа, жасық жаққа кіргенбес қайда. Шағалағыз жамалға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз. Ұмытпашы өтініш ойын түбі өкініш. Жүрбеттен де тәтті соғылыз, қалай көріп сүйіп қалдық біз. Жаманға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз. Ұмытпашы бізді өтініш. Бірге! Мейлі шайқа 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 тағы да шайқа, мейлі жасық жаққа кіргенбес қайда. Шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы өтініш ойын түбі өкініш. Жаманға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы өтініш ойын түбі өкініш. Көңіл күйіңіз қалай, жақсы ма? Шаршап отқан жоқпыз ғой. Балқаш, қайдасыздар, қайдасыздар? Келесі ән сіздердің құрметтеріңізге. Тәтті махаббатымсың дейді. Баршаңызға тәтті махаббат тілеймін. Билеп отырайық, билеп отырайық кішкене. Поддержка қайда, поддержка? Ha
Қошеметтер. Сізді сен қолмен жасалған дейсіз қой, ә? Кәрім қолмен. Болды. Магазин сатылмайды. Дұрыс. О, атаман келді. Енді өлең айтады дейме бұл? Қош өлең айтыласың ба сен? Өлең айтайықшы, айтын біз бірге өлең айтайықшы. Өлең айтам дейді. Осы мен сахнадан бағы жанып бітермін күн ары қарай. Қошеметпен қарсылайық баршамыз. Аты кім дедіңіз? Трешканың аты кім? Ершат? Ол сіз мамасыз ғой. О, мамасы отыра берсеңіз болады. Балаңызбен қазір сізге арнап ән айтып береміз. Кім түсіреді бізді? Міне. Телефон бар ма тағы да? Барамыз десіп қойып қойып. Ауырмайды жүрек, ауырмайды деп айтып береміз ба? Көздерің көзім байланған
жаздың әнім күз өсере енді жалғасын ауырады жүрек ауырады ауырады жүрек болғаса бізде емес ол жақ жылы деме самғай бер қанатын талмасын жылатасындағы жұбатасын әрбір сөзің атқан қорғасын ауыр сенсіз өткен күндер болмаса ауырмайды жүрек сен ойлатқан күндер болмаса мәңгілік махаббат тілеймін баршаңызға. Орындалатынан сіздерді өмір мазаласа тек жақсылығымен мазаласын қастарыңыздағы жақындарыңыз ағаларымыз жеңгелеріміз тек сүйіп мазаласын ал мен сіздерді әнмен мазалайын ағайындар қабылдаңыздар сіздердің үміттеріңізге мазала тағы да мазала деген әнімді тартамын ал кеттік баршамыз мазалашы Mahabbat o da men çazalaş
Мыңда бір рахмет. Ал енді қазір сахна төріне Қазақстанға еңбегі сіңбеген әртіс шақырғым келіп отыр. Енді маған еңбегі сіңген, сіздерге әлі еңбегі сіңбеген деп ойлаймын, бірақ осындай халықтың алдында қалай тұруды, қалай ән салуды, қалай жүректен ән салуды барлығы маған үйреткен өзімнің Асқар тауым, әкешім Нұртас Айдарбеков қошеметпен шапалар қояқшы баршамыз. Ассалаума ғалекім, ардақты балқаштық ағайындар. Мынау алдымен Алланың арқасында алдарыңызға келіп қалдым. Кеше ғана осы ағамызды аттап көрген аналар күні құтты болсын. Ал енді мен биыл 50-ге келдім негізі. 49-да мен Қайраттың мамасын жүретінді айтын тұқым. Қазір енді ол кезде айтатын, ой шай қой деп, қазір енді шай ішеміз ба деп барғанса. Сол болған байланысты білмеймін, кейінгі жазып жүрген әндерімнің бәрі сол кісіге қарап бұрылып кете беретін бір нәрсеге шығып жүр. Қазіргі тыңдайтын әндеріңіз үндеме жаным үндеме. Қабыл Қауызын ашқаны гүліне де, сәулесін шашқаны күніге де, жұлдызы тамғаны түніге де, атыңды ойып жазамын. Ұсайсың жаным гүліне де, ұсайсың жаным күніге де, түсінім бәрін көзіңде, үндеме жаным үндеме. Ұсайсың жаным гүліне де, ұсайсың жаным күніге де, түсінім бәрін көзіңе, үндеме жаным үндеме. Қайымға дінге тірікке, жапырақтарға дірікке, кеудемде соққаны жүрікке, атыңды ойып жазамын. Ұсайсың жаным гүліне де, ұсайсың жаным күніне де, түсінем бәрін көзіңе, үндеме жаным үндеме. Ұсайсың жаным гүліне де, ұсайсың жаным күніне де, түсінем бәрін көзіңе, үндеме жаным үндеме. Жаныма тулаған мынау қаныма, жап жарып жастық шағыма, атыңды ойып жазамын. Ұсайсың жаным гүліне де, ұсайсың жаным күніне де, түсінем бәрін көзіңде, үндеме жаным үндеме. Ұсайсың жаным гүліне де, ұсайсың жаным күніне де, түсінем бәрін көзіңе, үндеме жаным үндеме, үндеме жаным үндеме. Ой,
рахмет. Көп-көп рахмет. Келесі тыңдайтын әндеріңіз осы жақында ғана жазып шыққан әнім Аракөз қандастарымыз, қыздарымыз өмірден сыңарын тауып бақытты болып кетсе екен деген ниетпен жазылған ән Қыз ару деген ән қабыл алыңыздар. Сыңғыр гүлі күл сылдырлар, елестетер
тұрған жанардай күлімдеген көзе жылап тұрған жанардай көріктім ау көріктім айдай сұлу көріктім сұлулығын әлемді Рахмет, рахмет. Қалай? Өтті ма? Өтсе болды, өтсе болды. Енді әкемнің тұңғыш баласы болғаннан кейін осылай ойнап жатамын, бірге сырласып, бірге күліп жатамын осылай. Әрқашанда әкелеріңіз, қастарыңыз осылай күліп ойнап, асқар тау болып жүре берсін ағайындар, баршаңызға рахмет. Мынау бұрында менің кешіме кішкентай баладан бастап бір 30-ға шейін 25-ке шейін болатын еді. Қазір қасыма әкем қосылғалы 50-дегі әпкелеріміз келетін болды. Мамам қызғанып жүр сәл-сәл. Еще, пройдет мы сәлді. Бәрекелді, құрметті нөсер қауым, сіздердің құрметтеріңізге келесі орынларынан аңсайды жаным өткеннің бәрі, бақыты шағым бәрі бәрі Әрі мұн, әрі қуаныш
Көп көп рахмет. Байха, дейді қабылаңыздар. Биле бақшам. Байха. Рахмет. Астана қаласыңызға мың да бір рахмет. Мен оралам. Бәрін кештім. Өмірде мынау жалған сағым бес күн. Дәл мендей оғалмайды ау жаның ешкім. Соққы боп тымбатты сол жамаған. Бәрін кештім. Білесің кешкенімді я білмесің. Sen geçtim degen anım jizim Jürekke şın jürekimde joldağa Balqas Men oralam Jalam sağan Tatlı tüsmo Bala marma Kün güşümün
Сағынба жанарың талы, сағынба бәрі кешті. Жасыма жан жарам алағы демші, тілеймін өзіңе шын бақыт сенші. Бұйырған жан екенсің жатпағына. Жаным, сұраным сені, өтеді жыл.
Рахмет ағайындар. Шымақтың кілті аналарымыздың табанының астында дегендей, анамыз бар кезде аналарымызды қадірлей білейік ағайындар. Кішкентай ғана өмірде аналар сіздер ғана жыласаңыздар, тек қуаныштан болғай көз жастарыңыз. Сіздердің құрметтеріңізге ескі ән кезінде Бибігүл Төлегенова апайымыз айтып кеткен ана, ана деген ән. Бақты болсын ағайындар, қаттырақ-қаттырақ қошеметтеріңіз. Апа, рахмет келгеніңізге. Жасай беріңіз. Sen ana, hap
Тосын ағайындар. Бәрекелді. Келші жаным, сенші жаным, махаббатты мендегі көрші жаным деп қабыл алыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге билеп отырайық. Қыздар да осыңыз естілмей жатыр, чота естілмей жатыр. Балқаштың қыздары қайдасыздар? Ой, рахмет. Жеңгелер билеп отырайық, кәлінге. Thank you.
Саламатсыздар, қанша көңіл жоқсыздар ма? Ана есіктен кірдіңіздер. Неге олай? А, балконнан сіздер ме? Бәрекелді, ондай болса, қошеметтеріңіз ағайындар, қаттырақ. О, жоқ, жерлей берсеңіздер болды, үшеуден төрдеденіз қазақ. Ерінмен кетіп қозылады қойса. Инстаграм болмағанда 1500 лайк жинайсыз. Рахмет. Папам қайда папам? Дискеттер алып көрсеңіз, екеміз бірге дискет берсек. Дискеттер. Бағатсы не ма? Не ақ басақ тағы да 5-6 ғой. Алмадым бағат. Нұртас Айдарбек Қожаевпен тағы да ортаға шақырайықшы. Қазір папамыз екеміз концерт беріп жүре береміз. Естіп. Бізден артық, егемен артық қасында ешкім жоқ қазір, таза жанашыр кісі осы кісі. Қошеметтеріңіз қаттырақ. Атаман келді. Рахмет. Мен шығамыз осын келесіне. Бабаш, айта дұрсын өзі, пока, е? Давай. Қошеметтеріңіз ағайын! Көп рахмет. Қазірге тыңдайтын әндеріңіз. Бұл баяғыда мен негізі мектеп тілек арқыған жоқ. Оны бір әскерге кетеміз деп жүрген кезде жасымыз толмай ауылда жүрдік тағын. Біздің класстас қыздарымыз қалаға оқуға түсіп кетіп, о айында бір суббота күнінде ауылға бір сарап тұрып келеді. Сонда жаңағы қасына басқа ауылдың қыздарын ертіп келеді. Сонда әскерге кетпей қалған 5-6 жаңағы ауылдың сабақты қарқымағандар. Біреуіміз гитара аламыз, біреуіміз жаңағы романтик майтыңды білесіз ғой. Соның біреуін аламыз жаңағы. Түнімен сол үйді аңдып, шулап жүреміз, апаларымыз айқайлап жатады. Әжі көрмектер жатыңдар деп, біз жатпаймыз сонда. Сол кезден бір жазылған ән, иықта романтик деген ән, қабыл алыңыздар. Шеге
көп көп рахмет. Бақайраттың мамасы келген сайын сіздерге дискі журнал таратады деген мен аздау ап кеп қаппым байқамай. Талғат қайдасың? Ана-ана үлкен-үлкен кісілерге жастар интернеттен теріп алады. Жеткенше барын мен базар қылыңыздар. Аралап үлкен де үлкен көп сіздерге. Ар қарай, арт жақ. Ал енді барын арза болыңыздар. Келесінде айтын әндеріңіз, құрметті ағайын, жылдар өтсе де мойымаңыздар. Жылдар өтсе де! Айналайын қарағым, қарадың неге? Қартайып мені ғашығы, барамын деме. Шаштарына ақ түссе жарасқан сәні city. Көп-көп рахмет, ағайын. Рахмет, рахмет. Нұртас Айдарбековке қошеметтеріңіз қатырақ. Мен ала екі апама жетті ма, дейсік жетті ма ба? Берген жоқ па сіздерге? It is my friends come with you too. Oh no. Қазір әкеп береді сіздерге, арна екі дискет әкеп береді менің атынан. Там жігіттер қаға жүйіп кетіп қалды жаңағы. Бір өлең айтып қойыңыз, осына кеп береді жар өзір. Рахмет, енді қазір бүгін Балқашқа Нюша қыздарыңызды алып келемай қалдым. Енді Алла қаласа, нормальный болатсақ алып көреміз ғой. Сіздердің құрметтеріңізге Нюша болмаса да бір өзім орындап берейін. Алматының түндер ай, Алатаудың салқын самалындай деп қабылдаңыздар. Oh, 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 oh.
кеткен жолу барам бір көріп сарақтардам азы тайдырды жүзім ұян жанам қолыда дүрілдейді Нұржан бауырымыз екеніміздің орындаған әніміз қазыл қазыр жалғыз өзім орындап берейін қабыл алыңыздар үміт үзбейім деген ән сіздер құрметтеріңізге тамашалап отырыңыздар және менің бірек дискетті алып кеп берсінші өтінші сұрасыз дискі әкеп берсінші өтініш қошеметтеріңіз қатырап Sarayı bütken gündüz sağ
өткен күнді сағынсам, күздеймін өткен нөсер жаңбырым. Жайлап, сабыр мен, мені жылқыламай түсік болады сүреке. Болды, бір-бір-бір, жай. Бәрекелді, келесі орынғатынан арамызда бүгін біреуіміздің туған күні болады ма? Туған күні. Туған күні болатқан жоқ баш кімді? Кім бол бұл кім? 25 жасқа, осы жерде отыр ма? Ой бол. Жаным сол, 7 жасқа толып отыр ма? Өмірдегі барша бақыт тілеймін сіздерге. Негізгі өзімнің туған күніме арналған өлең еді. Жақында ғана жаздық сіздердің құрметтеріңізге. О, hello. How are you? I'm fine, thank you very much. Келесі ән қабылдаңыздар сіздердің құрметтеріңізге. Бүгін сенің туған күнің дейді. Баршаңыз құрметтеріңізге. Hey! Жасай беріңіздер. Еліміз тұрыш болсын. Hey! Jaza! Jaza kusulam Sonunda jıl men ayhalar Hey! Ah tellek benim Basına bakar baylanar Oh! Kuşak dolu külge Jakındar men belge Er jıl sayar Sağlık dileğimin, bakıt ömür sürgün
Үлкен рахмет. Шаршаған жоқ қыз бағайындар. Ой, қазақ адам жоқ деді ғой, жоқ. Ха? Ой, бәрекелді. Жеңгелеріміз арқашанда, ағаларымыз сізді алақанда ұстап жүрсін. Мәңгі бірге бақыт болсын сіздердің құрметтеріңізге. Жылама, жылама деген жаңа ән тұрды деп. Қабыл алыңыздар ағай. Жаным менің жылаудың жоқ керегі. Көз жасыңа тұрмайды бір себебі. Білсен емес қаншамадан бақытсыз. Тек бақытты көрінгісі келеді. Білсен емес қаншамадан бақытсыз. Тек бақытты көрінгісі келеді. Жылама, жылағаннан не пайда. Жылама, бұйырмасқа жоқ айла. Жылама, жанарымды құрғатып. Жыламаған жұмбақ, жыламаған жұмбақ. Жылама, жыламашы, жыламашы жүрегім. Мұңымды да сырымды да білемін. Сені соғу қағасынан айнытпас. Жұбатар жан табылса ген тілегім. Сені соғу қағасынан айнытпас. Жұбатар жан табылса ген тілегім. Жылама, жылағаннан не пайда. Жылама, бұйырмасқа жоқ айла. Жылама, жанарымды құрғатып. Жыламаған жұмбақ, жыламаған жұмбақ. Жылама. Рахмет ағайындар, сен де мен де сағындық сергелденге. Қосылып айтамыз ба? Бірге айтамыз ба ағайындар? Қайдасың дауыстарыңызды естімейді. Тағдырға тіл қата алмай. Әнге батырдым ол, қайтемін төзіміне. Ойымды оқып жүрмін, сұртынған көздеріне.
Маған ғашық жандарға қабыл алыңыздар сіздердің құрметтеріңізге. Ғашықсыз ба маған? Ой, бұл деп қысынып қасаң. Бәрекелді. Мен ғашықпын сіздерге ағайындар. Қабыл алыңыздар менің жаңа әнім. Мен ғашықпын. Жандарға
Балқаш, мыңға бір рахмет. Біз сіздермен қош оспаймыз. Келесі келіскенше, сау-сәлемет болыңыз, ағайын.